babe. Doing life with you has been one of the best decisions of my life. I love the family that we have created. I love where we're going. And I'm truly grateful for the love that you showed me and the kids, and not only that, but the love that your family shows us. I don't know how to do life without you, and I hope that I'll never have to find out. Thank you for working your butt off to make this day possible for me, for sacrificing so much so that I could have every single thing that I asked for. I don't even know how to thank you for that, because I can't think of anybody else who would do what you've done. From the bottom of my heart, thank you, and I love you so, so very much, and I cannot wait to spend the rest of my life with you. Thank you so much for being the best woman you can be. You've taught me a lot of stuff throughout the years. You've shown me what love is, and I'm so happy to have a woman like you, with you by my side. And I really love you and appreciate you. Queridos Daniel y Daisy, ustedes han venido aquí a la casa de Dios para que Él selle con su gracia la voluntad que tienen de contraer matrimonio ante el ministro de la iglesia y la comunidad cristiana aquí reunida. Cristo bendice abundantemente su amor conyugal, y Él que los consagró un día con el santo bautismo, los enriquece hoy y les da la fuerza con un sacramento especial para que se guarden mutua y perpetua fidelidad y puedan cumplir las demás obligaciones del matrimonio. Por tanto, ante esta asamblea les pregunto sobre su intención. Daniel y Daisy, ¿vienen libre y voluntariamente a contraer matrimonio sin ser presionados? Sí. ¿Están decididos a amarse y respetarse mutuamente siguiendo el modo de vida propio del matrimonio durante toda la vida? Sí. ¿Están dispuestos a recibir de Dios responsable y amorosamente los hijos y educarlos según la ley de Cristo y de su iglesia? Sí. Si pues, ya que desean contraer santo matrimonio, unan sus manos y manifiesten su consentimiento ante Dios y su iglesia. Yo, Daniel, te recibo a ti, Daisy, como mi esposa, y me entrego a ti, y prometo serte fiel en la prosperidad y en la adversidad, en la salud y enfermedad, y así amarte y respetarte todos los días de mi vida. Yo, Daisy, te recibo a ti, Daniel, como mi esposo, y me entrego a ti, y prometo serte fiel en la prosperidad y la adversidad, en la salud y en la enfermedad, y así amarte y respetarte. Todos los días de mi vida. El Señor confirme con su bondad este consentimiento que han manifestado ante la iglesia y les otorgue su copiosa bendición. Lo que Dios ha unido, que no lo separe el hombre. Amén.